Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rizky Afriani dari P19D NIM P19189. Saya akan melakukan tindakan batu efektif. Selamat pagi Pak. Perkenalkan, saya Rizky Afriani. Saya perawat yang berjaga di pagi hari ini. Menurut data yang saya baca, Bapak mendapatkan terapi batu efektif. Untuk keamanan rumah sakit bisa menyebutkan nama dan umur? Ya. Nama dan umurnya? Nama M. Anin, umur 50 tahun. Saya di sini akan melakukan prosedur batu efektif bertujuan untuk melancarkan dahak Bapak dan melatih otot pernafasan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Sebelum saya melakukan tindakan, ada yang ingin ditanyakan? Ya. Kalau begitu, saya izin untuk mempersiapkan alat dulu. Bisa saya bantu duduk, Pak? Tidak bisa, Pak. Bapak berdiri duduk dengan tegak ya, Pak. Silakan minum air terlebih dahulu. Satu tangan di dada dan satu lagi di perut. Berdiri tegak ya, Pak. Nanti tarik nafas, saya hitung 3 kali ya. Tarik nafas melalui hidung ya Pak. 1, 2, 3. Tarik nafasnya. Tahan 3 detik. 1, 2, 3. Lepas, hembuskan pelan-pelan. 1 kali tarik nafas lagi ya Pak. Melalui hidung, tarik nafasnya. Pelan-pelan. 1, 2, 3. Dan rasakan mengembangnya di perut dan lepaskan pelan-pelan. 1, 2, 3. Nanti yang ketiga, setelah hitungan kedua, nanti Bapak batukan dengan keras ya Pak, biar lendirnya keluar. 1, 2, tarik nafas Pak. Tahan. 1, 2, yang ketiga nanti batukan dengan keras. Batukan Pak. Sudah, terima kasih. Wow. Tunggu Pak, saya ambil dulu. Bagaimana keadaan Bapak setelah saya melakukan tindakan batu efektif tadi? Lebih baik dan batuknya bisa keluar. Baiklah Pak, saya sudah selesai melakukan tindakan. Untuk tindakan lanjut, saya akan bertemu Bapak di hari lain lagi untuk melakukan tindakan lainnya. Terima kasih atas kerjasamanya dan semoga cepat sembuh.